Vawisun Thlaṭau date ni 8, 2026. Ngampabung Vengsak chanchinthar ngaithlatuhai popo in rengin chibai. Chanchinthar tiemtu Lalzamlo Rengsite. Tukum kum 2026 chu kum dang ang nekin thlipui a hrat dinga hriet le ring lawk a nih. Tukum kum 2026 dum man a tam ding leiin an dumhai an sie khawl nasa em em. Dum hi kg-a 500 le 600-in an zawr tlangpui a, an ru naw deuhai chu 550 le 450-in an pek phal a, an ru tak takhai chu 650-in an pek phal bawk a nih. Vawisun khan Pi Lalvulmawi chun pan tam tak a order a, hi pan hi a la ṭha khawp el a, khawlaia mi mani a order hi. Dawr danghai, kuva zawrtuhai khawmin an dit ve thu an hril sa bawk a nih. Vawisuna Pi Hnezo chu a hmunphi kek a par nasa leiin a zaknuoihai, a rungzanghai, a hmaihai chen a bang a kawp a, meng thei lo rakin in a tlungpui ti ei thu laktu chun a tarlang sa a. Hmunphi hi a dawnga inthoka an kek vawisun March ni 8 chena an la kek thei hi a man a ṭha lei am a nih ti thu indawn chiengtu tum dingin hma an lak mek ti thu ei hriet sa bawk a nih. Kum dang lo angin thingfanghma hra tukum a hmin a tam naw khawp el a, thingfanghma hi vitamin tam tak a um a, a hnai khawm ei kutahai ei zuk tawk a, ei kut a fai nuom em em a, mihriemin ei fak le deng dinga ei lo ti lo hi chu a khata hmin chu an hnik em em hlak. Vengsaka ei pu, Pu Thakkhum chu a hnerhmul ritna tam tak an khawl ta a, blade khawm 200 chuong hmang ta hnung a sie tiin ei hriet bawk a nih. Blade hai a hmang hnunghai a sie khawl pei nasan chu a ṭha a la um chun la hmang nawk pei a, inchawk loa hmang nawk pei dingin a sie ṭha tiin a mi hril bawk a nih. Pu Thakkhum hi ei venga chu blade hmang rawn taka tiem a ni ve a, lawmpui a um khawp el. A hmai le a hmelhai ei zuk en a, a hmai khawm a nam zing a, hnerhmul khawm a tleirawl lai ang le a tlangval lai angin a hnerhmulhai khawm a la um naw a, a hmai nam kungin a um thei nasan chu blade a hmang rawn lei a nih ti ei hriet sa bawk a nih. Tienlai chun ramsa, sazuk, sakhi tihai hi an tam khawp el a. Tuta sazuk ki sei tak ei hmu khawm hi Pu Thakkhum banga tar a ni a. Hi hi ama kap am a nih, midang kap a lak sawnga a tar am a nih, a nal a ti leia a tar am a nih ti hi ei hriet naw a, hriet nuom a um khawp el. Sazuk ki hi a mawi em em a, an ki hin mit rannung tam tak khawm, thingkau tihai khawm a sun tlik hne vawng ti ei hriet sa bawk a. Sazuk ki hi sie ṭha zing dingin ngenna ei siem. Tukum kum 2026 kuva kung, kuva kung khawm Ngampabung rama hin ei ching nasa tawl khawp el a, a ṭha le a thi an ṭhang khawm a um mek a. Nasa deua ra insuo ngei dinga taima taka a huonhai enkai ṭha a, vat fai a, sukpuitling tum ngei dingin kuva chinghai popo kan ditsakna kan hlan sa bawk cheu a nih. Kum dang lo ang takin tukum chu Pathien zarin sumdawngna tieng pang khawm bur le bel, in rum rawk tihai, bur le bel tam tak ei pi Darneichawng ina chun lak ding le inchawk ding a um zing ta a. Hi bur le bel, bel, plate, hmezeuna, thir bel tihai hi a dithai ta ding chun inchawk thei zingin ei pi Darneichawng ina lak thei zing a nih ti ei inhriettir sa bawk a nih. man tlawm le man tam khawmin a mi pek thei zing a nih. Vawisung han ei pi vengsaka Pi Ṭhamawi chu a hmunphi kek a sawl em em a, a hmunphi kek ei zuk en a, kg 5 vel chau a kek chu uluk deuin bangin ngaiin a ngaituo a. Hieng lawm lawma ka sawlpui ka hmunphi kek tlawm le in tieng khawm ka phur ngam ta nawh, ka phur kai ngam ta nawh tiin uluk deuin a khak nam pum ngei chun a ngaituo ti ei hriet sa bawk a nih. Vawisung khan ei pu Lalhmingsang chu a khuosawt taluoin tu la nisa lum a awi ti ei hmu a, a khuosawtna hi nisa lumin a em sung po chu a khuosawt ding ni awm tak a nih. A khuosawtna hi mi tam tak hriet a phal naw a, khata a khuosawtna a tuor hi ei phal naw leiin Ngampabung Vengsak Chanchinthar hai chun ei lo hrietpui hi a ṭul a nih. A ieng tak am a ngaituo, a suol hnung, liem ta hnung a ngaituo amanih, annawleh a tleirawl lai amanih, a naupang lai nun amanih a ngaituo hi hriet nuom a um khawp el. Ei veng nunghaka ṭuon rang tak le taima taka ei lo hril nunghak Lalrammawi chu vawizan tienga bu fak chu darkar 1 le channa a fak tling vang leiin lawmpui a um tak zet a. Tuia ni khat a, tui vawi hni a tlung chun zan tieng dar 5 an ri ta hlak ti hi ei hrietpui a. Ka awi sawt le ka awi sawt naw chu ka thu thu ama khawmin a ti ve bawk ti thu ei hriet bawk a nih. Vengsaka an sa zo naw le a thau taka ei hril Pi Fimnunmawi ngei chu zan tieng khan zawngṭa pathum darkar channa a ziet ti thu ei hriet. Tukum kum 2026 chu hmunphi rate a ṭha leiin mani tuol senghai chu hmunphi bang a kawp mer mawr tiin ei thu laktu chun a mi hril sa bawk. Ei unaunu Pi Lalremvel chun a rengthen ṭhang thaw thei naw leiin nitin tui a pek a, sapthei a pan tlang a, a ra em em chu vatehai baw ding khawm a phal naw, a ra taluo a, nitin a pasal an nghaktir thu ei hriet. Aihritil, ṭhal hmeru ei ti vet aihritil khawm tuhin a dawn a um ta met met a, an hnik thu le a rim tam sin lau khawm ṭhal hmeru a ni ti hria, ṭha deua enkawl dingin inhriettirna ei thu laktu chun a mi hril. Ei unaunu Benezer a in kuoma ama fu huon chu a ṭha khawp el a. Fur hung ning a ta, fur huna khawm hieng nekin a ṭha pei ding thu vawisun khan a mi hril sa bawk. Mafu hi a tluma kurteihai chen khawm an chang thei ti a hril sa bawk a. Lo ro an hun ta ding leiin van boruok khawm a buoi ṭan ta a, nisa khawm a lum ta em em a, lo ro vat dingin thu insuo a ni ta. Ei unaunu Pi Lalchullo chun dawr ding a bawl a, dawr a siem pha phat mi hung dawr tawl seng ro tiin vengsak mipuihai chu ngenna a siem. Ei upa Pu Edenthar chu Tuirunga nga man dingin a fe a, kaikuong ieman zat a man thu ei hriet sa bawk a nih. Vengsaka kuva du thaka ei hril unaupa Zira chu a kuva manin pawisa a hmang ta po po a hisap seng ta naw thu ei hriet. Lo a ṭhenin raw mek a ni ta, a ṭhen chun dai hnai ding la vat mek, a zo ta le la vat zinghai an um mek a, inkhungruol lo deu deu a, zo le raw le vat ning a ti ti thu ei hriet bawk. Lekhanghai po kha date ni 8 Inrinni chanchinthar ei puong theihai chu an nih a. Chanchinthar ngaithlatuhai po po in rengin i hmuin hnik takin lo inseng ro. Chanchinthar lo ngai nawk pei dingin ditsakna ka hung hlan cheu. Ngampabung Vengsak chanchinthar hi ni khat dan peia hmang liem tahai hril le puong lang ning a tih.